Tapi ado kurang saketek. Goyangnyo dak ado pasang semangat dulu. Lagu semangat dan goyang, goyang. Batua. Kito harus menggunakan musik dan lagunya, walaupun judulnya Bagak Rotan, tapi tolong semangat gitu. Besar apa nih dia? Tolong sapo-sapo dendangkan Bang Mul di lagu iko, Bang Mul nan mambawa mamak, macam mamak kamari ka tengokkan. Icen Durian. Baiklah, kalau yang itu ndak balaku. Iya. Kan lagu api ni. Lah kamari di Jojo, ndak ada lagi. Kok tibo di kuciang ka galuik-galuik, dek mancik jadi pambunuahan, Mak, ya. Paham lah dia. Api lah jadi karupuak karupuak. Mangga 2000, 10.000 cek bali. Pambali karupuak. Eh, kuah ni dah. Apa? Tapi ya, pambali karupuak dan karupuak kami bali. Pasal dia kalau manjua karupuak, dia jo kuah, dia cek durian lah, kau kuah. Karupuak tadi dah dapat kuah, dah kuah, dia semuanya. Aku ni, dari saya dulu ya. Tolong bawa Bang Mul di lagu itu. Ai ko mangko bairiangan bana Bang Mul dek mamak sampai kamari tu manabi kamari. Sabab pada itu. Badantuang buruah di udaro, tabanglah gabak dari ulu, awan udo maarah ujan, antah di mano ka selak. Insan mabuak nyo sansaro, ya dek pandang sapiteh lalu, dek budi nan alah batinjauan, musim pabilo ya ka sampai. Ko Bang Mul itu. Nah, lima gunung satu. Ya, jan basibak basisik, jan Bang Mul sajo. Iko ado dari Sitakuak ko dek iya, baru datang kamari, Bang Icun satu Bang Mul. bakicuah sajo lah, langsuang, baru agiah tahu kami. Masalahnyo. SMS Pak Haji lah masuak pulo. Ai jikok adiak kami dah dasar, oi ko lah langsuang. Mungkin anak badendang den mamak ko agaknyo. Nyampang diri raso kami ko lah langsuang. Lah ka subarang dai kecek kami agaknyo. Cubo pulo lah tikam dek nan di tangah, manumpak pulo kami. Harimau Gunuang Sago di kandak di Sago. Kalau nia, jo rasa lancok Harimau Gunuang Sago mandanganyo, jo adiak dari tangah ko dek baru basuo, sia namo adiak ko tadi. Lasuah pulo, kironyo kukuak dari tangah ko naiak ka sana. Dari Bang Fitra ni. Tinggalkan dulu. Pakarek rotan.